Бүгүҥҥү күҥҥэ дьон-сэргэ ааттарын сахатыталлара үксээбит. Биһиги устар бөлөхпүт дьоҥҥо төрүттэринэн, майгыларынан көрөн аат иҥэрэр айылҕаттан айдарыылаах Хара Таалаҕа ыалдьыттаата. Хара Таала туох ньыманы туттан аат биэрэрин биллибит. Биһи саха омук былыр-былыргыттан мөлүйүөннээх сылларга олорбут манна олохтоох омуктарбыт. Ол олохтоох омуктарбытын күүһүн, сүрэҕин, аатын-суолун, өбүгэ аатын, аҕа аатын сүтэрбиппит 400 сыл буолла. 400 сыл тухары аата суох, аҕа аата суох, атын омуктан төрөөбүт курдук ааттанан, атын омук дьоно курдук ааттан сылдьабыт. Ол гынан баран биһи саһархай баттахпыт суох, биһи халлаан күөх харахпыт суох, биһиэхэ улуу русскай уолаттара биһиэхэ аҕалар ботахтар буолла. Биһи бэйэбит аҕалаах дьоммут, бэйэбит ийэлээх дьоммут, бэйэбит ааттардаах этибит. Ол ааттарбытын бу сөргүтэн, 22 сылбын үктэнним. Сахалыы бэйэбит ааттардаах буолуохтаахпыт, аата суох омук суох, ойуурдаах куоба охтубат, ааттаах омук эстибэт диэн Күн өрө тураммыт үлэлээбиппит 22 сылыгар үктэннэ. Онон биһиги манна атын омуктарга көрсөрбүтүгэр омук буоҕата иһэр, олус элбэх омук иһэр. Өссө 2007 аллаҕата эппитим үс мөлүйүөн кэлиэ диэн. Аҥаардас эр дьоно оччо буолуохтарын сөп. Билигин ол күн ахсын кэлэ тураллар, тимир суолбут кэллэ. Самолет күн ахсын кэлэ турар эмэ. Массыына суолун хаачыйбыт суол буолла. Иннинэн бар тохтолуох элбэхтэрэ. Аны дьэ тугунан эмиэ бесплатный гектарынан эмиэ наха олус элбэх кэлиэҕэ. Кинилэргэ буоллаҕына ол бырыһыана суох субсидия көрүллэр. Кэлбит дьоҥҥо барытыгар хас биирдии киһиэхэ. Иннинэннэр элбэх кэлиэ. Талбыт сирдэрин ылар, ылар, ылар кыахтаахтар. Үксэ түҥэтиллэн турар. Дьэ ону быһыы ол, ол үтүө омуктары көрсөрбүтүгэр бэйэбит олохтоох дьон быһыытынан олохтоох буоларбытын бэйэ ааттаах-суоллаах, бэйэ итэҕэллээх, бэйэ саҥалаах көрсүөхтээхпит диэн мин бигэ санаалаахпын уонна эрэллээхпин. Дьэ онно көрөрбүтүгэр, көстөрбүтүгэр биһиги я саха диир бырааптаах буолуохтаахпыт. Ол аата саха, сахалыы кыахтаах буолуохтаахпыт. Сокуонунан, Российскай Федерациябыт сокуонунан, Россиябыт сокуонунан, паспорбутунан толору сахалыы ааттар буолуохтаах. Аҕаҥ аата араспаанньаҥ уонна аҕа аатыҥ барыта, бэйэҥ аатыҥ дьиҥ сахалыы буолуохтаахтар. Биһиги хантан да көһөн урааҥхайданан кэлбит омуктар буолбатахпыт. Биһиги былыр-былыргыттан мөлүйүөнүнэн сылларга манна олохтоох омуктарбыт. Ол омуктаах олохтоох омуктар буоларбытын бигэргэтиэхтээхпит бикэлии омуктарга, түүрдэргэ. Аны түүрдэрбит диибит. Түүрдэрбит диир эрээрибит тоҕо Михайло буолааллыҥ? Тоҕо Николаев буолан хааллыҥ? Тоҕо Николаевич буоллуҥ? Тоҕо Иванович буоллуҥ, Иванов буоллуҥ? Түүр аҕатын аатын уонна өбүгэ аатын отой уларытыахтаах. Түүр буоллаххына. Аны бу билигин бу түүрдэрбит кэлэн кэлэн эрэллэр аймахтарбыт. Дьэ ол омуктарбытын, аймах омуктарбытын хайдах көрсүөхтээхпитий? Бэйэ ааттаах, бэйэ итэҕэллээх буолуохтаахпыт. Онон дьэ пааспарбытынан толору аатыларга туох даҕаны улахан мэһэй суох. Сүүрбэччэ сыллааҕыта барытын суолгутун аспытым. Барыта бэлэм, ЗАГС үлэһиттэрэ бары билэллэр. Ким баҕарар 14 сааһын туолбут киһи аатын толору уларытар бырааптаах. Кырдьан да бараннар уларыппыттар бааллар. 82-лээх, 75-тээх, 68-таах, 5-тээхтэр элбэхтэр. Дьэ бу дьоннорбут бэйэлэрин этэллэр, оннооҕор анараа дойдуга бардахпытына, өллөхпүтүнэ даҕаны биһиги өбүгэлэрбитигэр дьиҥ ааттаах-суоллаах киирбит отой ордук эбит диэн. Оннук эрэ ааттаах-суоллаах дьоннор аны иккистээн төннөн кэлиэхтэрин сөп эбит. Биһи Аар Айыы итэҕэлбит аата, Аар Айыы итэҕэлбит аата Таҥ диэн, таҥара диэн. Үрүҥ аар тойон таҥара диэн. Бу таҥара диэн тыл биһи тылбыт, аны өйдөөҥ. Омуктарга, хайа да бу русскай омуктарга нууччаларга диэн диэн биһиги баҕардар. Таҥара диэн тыл суох. Таҥара диэн тыл олох суох кинилэргэ. Биһигиттэн кэлэн Вениаминов диэн аҕабыт биир сахалыы тылы үөрэтэн баран, бу сахалар итэҕэллээхтэр эбитэ. Ол иһин биһиэхэ киирбэттэр, ясак төлөөбөттөр эбит диэннэр таҥарын тылбытын бэйэлэрэ көһөрбүт. Уонна Христоһу бу таҥара бу баар диэн сиэйдин көрдөрбүт. Онон дьиҥнээх итэҕэлбит аата Таҥара диэн. Аны бу кэлии омуктар кэлэн хайраллар, дьонно кинилэр Аллах Акбар дииллэр, биһиги сахалар Таҥара баар диибит. Таҥара диэн кимий? Тугуй? Таҥара диэн биһиги халлааммыт киин, киинэ. Халлааммыт би куйаарбыт киинэ. Халлааҥҥа куйаардар элбэхтэр. Куйаар диэн сахалыыта э, куйаар, русскайдыыта галактика диэн. Элбэх галактика бар, онтон биһи галактикабыт, биһи куйаарбыт киинэ, биһи таҥарабыт. Таҥара диэн. Үрдүк уот. Таҥара ойохтордоох. Ол ойохторо күннэр. Улахан ойох, эдэр ойох, орто ойох. Олорго оҕолоохтор. Ол оҕолоро планеталар. Биир күммүт кини эдэр ойоҕо. Биир күммүтүгэр кини таҥара аар айбыт аҕабыт таҥара тоҕус оҕолоох. Ол тохсус оҕоттон улахан уолаттара Плутон, Сатурн, Нептун, Уран ийэлэрин тула эргийэллэр, ырааҕынан эргийэллэр, ырааҕынан тула эргийэллэр, атын сиргэ көрбөттөр, көспөттөр. Бэйэлэрин ийэлэрин эрэ көрөллөр. Дьэ онтон сэттис оҕото биһи сирбит. Сир. Планета Земля. Дьэ онно аан бастаан сир үөскүүрүгэр сүрэх үөскээбитэ. Ол сүрэҕэ биһиги сахабыт сирэ. Ону барыгытыгар тиэрдэбин. Тиэрдибитим 22 сыл буолла. Үөһээҥҥилэр айыылар эппиттэрин эппиттэринэн бу саха сирэ бүтүн аан дойдуга сир сүрэҕэ. Ол курдук холобура эһиги эмиэ оҕолоох оҕолооххут, ойохтооххут. Онно ойоххут иһэр бастаан оҕо оҥоһулуннаҕына туга тэбэрэ буолуо дии саныыгытый? Киэли иһигэр, дьахтар киэлитин иһигэр, киэбин иһигэр сүрэҕэ буолла. Хараа батах, илиитэ батах, быара батах, аан бастаан сүрэх. Онтон сүрэх улаатан тахсан барыытыгар бу төбөтө тахсан кэлэр. Ол мустаах муора, оройо хоту полюс, билиитэ барар, Америка барар, билиитэ барар, Европа өттө барар, бу атаҕа барар, Австралия барда, бу уҥа атаҕа барда, тахсан киһи киэбин ылынна, бу Африка. Икки аҥы хайдар ортотунан сыраам үөскүүр, ол сыраамы оһон баран Урал хайата диэн ааттанар. Уҥа өттө Россия бу дьахтарга кубулуйар, бүттэ Сибиир эркиһи Билигин Сибиири умнан кэбистилэр. Барыта Россия диэн дьахтардыы баран хаалла. Эр киһи өттө саха. Сибиир. Ол Сибииргэ сахабыт сирэ сүрэх. Куртаҕа Монголия осоҕоһо элбэхтэр, бу осоҕоһо кытайдар. Билин бэйэ көрө-көрөҕүт осоҕос алдьанна, барыта тарҕанан эрэр. Ону быыһыырга Биһиэхэ сүрэх эрэ баар. Бу өттүн көрөбүт дьахтар өттө эмиийдээх өттө Орто Азия. Дьахтар курдук сылаас, дьахтар курдук ыраас, дьахтар курдук хасы даҕаны төрүөхтэрин сөп. Урожай собирает два-три раза в году диэн. Русский диэттэххэ оннук. Онтон бу таала буоллаҕына Чечня, селезенка. Ол таал астаҕына киһи киһи хамсаабакка мат. Онно курдук киниэн Дьэ ол курдук бу олороохтугут сирбит илиитэ бу хаҥас илиитэ Америка билим буоллаҕына олох атыннык туойар Россияны охсуон баара түһүү диэн төттөрүтүн бу Америка биһиги Россиябытын имэрийэхтээх дьахтар өттүн имэрийэхтээх. Дьон оҥорорбутугар биһи сахалар саха буолуохтаахпыт. Сир сүрэҕин ыраастааччы омуктара, сир сүрэҕин быыһааччы омук, сир сүрэҕин эмтээччи омук, эмчиттэрэ сахалар. Но якуттар буотах. Аны өйдөө. Сахалыы сахабын диир бары билэн турар бары сахаларга туох да онно мөккүөр суох. Ол гынан русскайдыы сокуонунан бука бары барыгытын омутун омуктарбыт якуты дииллэр. Мин буллаҕына эһиэхэ барыгытын саха дэттириэхим баҕарабын. Сокуонунан эһиги бары саха дэтиэхтээххит. Дьэ ол саха дэтэргэ туох баар баар буолт. Алдыскайдыы эмэ саха буолуохтааххыт, кытайдыы эмэ саха дэтиэхтээхпит, узбектии, кыргызтыы, хайа баар омуктуу, дагестаны, чеченнии, биһиги саха, мы саха. Диир бырааптаах буолуохтаахпыт. Дьэ ол быраапка сокуон, биһи Россия сокуонунан туох наада буолуохтааҕый? Паспорт. Дьэ ол паспорпутугар барыта ырылыччы суруллаа саха сахалыы. Уонна уола тыл диэн тыл, уола кыыһа диэн тыл хайаан да баар буолуохтаах. Хайата аҕата, хайата уола, хайата оҕото буолара биллиэхтээх. Аны билин уола кыыһа тыл диэн тыл киириэхтээх эҥин диэн саҥаны айаатыыллар. Ол сатаммат. Былыр-былыргыттан оо Ньургун уола, оо Дыгдаал оҕото сылдьар, Дыгдаал кыыһа барда диэннэр элбэхтэр былыр-былыргыттан инник этэр. туттар тылбыт. Мөлүйүөннэн сылларга эттим сир сүрэҕэ үөскүөҕүттэн манна баарбыт. Биһиги олоҥхолуу, биһиги бултуу, алтыы, оһуохайдыы сырыттахпытына Адам уонна Ева дьэ төрөөбүттэр. Ону өйдөө. Бу этэрим бигэргэниэҕэ, сотору эдэр учуонайдар тахсыахтара уонна сахалыы саха омук аан бастакы омугун баһарыахтара. Мин билэн Саха сирэ сир сүрэҕэ. Үөһээҥҥи да эппиттэрин тиэрдэбин. Дьэ ону биһиги бэйэбит бэйэбитигэр саха буоламмыт, саха дэтэммит бу омуктарбытын көрсүөхтээхпит. Билим буоллаҕына бу омуктарбыт биһигини якуты диэннэр бүтэһик буква курдук саныыллар. Бүтэһик буква алфавикка бүтэһик сылдьаҕын. Ол иһин Россияны аһата олоробут, таҥыннара олоробут, газ, нефть туох бааргын барытын бере олороҕун. Бриллиаҥҥар тиийэ, алмааска тиийэ. Уонна тугуй? Тобоххо тиксэллэр. Маннык буолуохтаах. Ол иһин саха омук Саха сирэ эһиннэҕинэ, Саха сирэ өллөҕүнэ сүрэҕэ суох туох баар буолуо дии саныыгытый? Киһиэхэ бастаан сүрэх өллө да бүттэххит. Ол курдук, биир сирбит киһи курдук. Дьэ ол сиргэ сүрэх өллөҕүнэ сир бүтэр буолла. Дьэ ол сир бүтэрин бурукку бөлүһүөтү көрбүттэр эбит, билбиттэр эбит. Иннигэринэн алтыс цивилизация, алтыс туох кэлиэ диэннэр сэрэтэллэр эбит. Дьэ ол кэлэ уон сэбэлэр дьэкэ эмиэ көрбүт билбит эбит. Кини эмиэ оннук самааннаах күстээх. Кини этэринэн быах саха дьоннор кэлиэхтэрэ диэн. Кинилэр тиҥ саха дьоно диэбитэ. Кини тиҥ саха дьоннор кэлиэхтэрэ диэн биир тиҥ тириитин кинилэр дьахталлара сон гынан кэтиэн сөптөр. Оннук кыра. Миэхэ эппиттэринэн быах саха, саха быһаҕан саха дьоннор кэлиэхтэрэ диэн. Бу саха быһаҕан сонньор дьон, дьон кэллэҕинэ эмиэ оннук көрүп кыра буолар буолаттар. Ол гынан баран мас от басы кырчаан биэрэр. Хасыҥы хасыҥ диэхтэрэ, тиити тиик диэхтэрэ, аан бастаан эмиэ саха дьон үөскүөхтэрэ сир сүрэҕэр. Эмиэ итэҕэлбит таҥара диэхтэрэ, күҥҥэ көрө, күнү көрөн туран үҥүөхтэрэ, күн айыы оҕотобут диэхтэрэ. Ол гынан баран били Аразбер барыта кырдьаан хаалар. Кинээс эмиэ археологтаах буолуохтара, сантиметрдаах, кээмэйдиир кээмэйдээх буолуохтара. Дьэ, бу дьоннорбут биһи ыппыт уҥуоҕун булан бараннар, ынахпыт уҥуоҕун булан бараннар ааҕан силлэппэттэр да. Туох ааттаах улахан сүөһүтэй, туох ааттаах улахан кыыл үөскээн ааспытай диэхтэрэ буолбатах да дииллэр буолла. Бэйэтин сантиметрынан биһи ынахпыт уҥуоҕун аахтаҕына биһи билин мааманнары үөтэрбит курдук үөрэтиэхтэрэ буолла. Офсенен били маннык дьоннорго көмөлөһөҕүт дии. Хайдах аат толкуйдуурга оннуттан хайдах хайдах хайыгытый? Туох ньымалары туттаҕытый? Хайдах толкуйдаан биэрэҕитий аата? Бастакытынан бу дьоннорбут ааттарын, өбүгэлэрин сүтэрбиттэрэ, аҕа уустарын аатын сүтэрбиттэрэ сүрдээх эбит. Отой билбэттэр. Эһэлэрин аатын билбэттэр, хос аатын, сахалыы аатын билбэттэр. Аҕа уустарын төрдүс көлүөнэҕэ билбэттэр. Бэсиһи ыйыта да барбаккын. Онтон хантан кэлэй иһэтти сиигин диэн олох олох мунаабыт эбиппит. Иннинэн төрдүтэ суох, силиһэ суох омук буоламмыт дьэ билигин бу олох кирбиэ кэлэн турар. Быһах үрдүгэр биитиэ кэлэ хааллыбыт. Иккиттэн биирэ бүттэ хара бүттэ таала бүттэ хара түһээн дуу үрүҥэ бараҕын. Таала диэн үрүҥэ. Ол дьэ бу олортон саха омук эстибэтин диэн, саха омук мэлийбэтин диэн, саха бу омук бу хара халыҥ омуктарга сураллан сүтэн хаалбатын диэммин үлэни ыыта олоробун. Дьэ онно бастаан ол киһини бэйэтин көрөн олороммун, кини бу хайдах туттара-хаптара, хайдах саҥарара, тугу хайдах тылыттан өһүттэн тахсар ааттар кэлэллэр. Бэйэлэрэ уонна айылҕа бэйэтэ көрөн туран турдахха этэр, маннык аат барсар барсар диэн этэллэр. Уонна бэйэтин өбүгэтин билэр буоллаҕына олус үчүгэй. Уонна төрөөбүт сирдэрин, уоттарын, түөлбэлэрин, алаастарын, хочолорун, сыһыыларын ааттарын эмиэ туһанабын. Ол хоро муомалар кэннэ буор сыһыы уола, буор сыһыы кыыһа, чистай уола, чистай Ходута диэби курдук модут уола, модун кыыһа олох олох тугу билбэт буоллахтарына. Уонна бэйэбит улуу убайбыт топонимика саха ааттарын булбут Багдары Сүлбэ, хос аатынан Багдарын Сүлбэ. Ол кини суруйа хааларбыт аата Толкин диэн кинигэтинэн төрөөбүт күнүнэн ыйынан бу атлааччы сөбүлэһэр буоллаҕына, ол аатын турунуохпутун син. Онтон хайаан даҕаны ол күҥҥэ төрөөбүт күнүҥ аата эйиэхэ сөп түһүөхтээх диэн буолбатах, ити көннөрү справочник эрэ. Онтон ол ааты сөбүлээбэт буоллаххына, бу ыйга баар ааттартан талан ылыаххын син. Бэйэҥ сөбүлүүргүн. Ол аата аатыҥ бэйэр баар буола хаалла. Аны аҕа ааккар бул эмиэ ол төрөөбүт күнүнэн буолуоххутун сөп. Эбэтэр бэйэҥ төрөөбүт сиргинэн ол күнүн ону аҕа аата оҥостуоххун син отчество быһыытынан. Фамильяр аата өбүгэ ааккар бу расписаться диэнтэн араспаанньаар дииллэр. Онтукар буоллар ол аҕаҥ өттүнэн аат барыта диэн ДНК аҕа өттүнэн барар. Онон аҕаҥ өттүнэн хос аат ылыахха син. Эһэҥ эһэҥ хос аатын. Ол курдук тыһыынчанан киһини ааттаатым. Бары олохторо-дьаһахтара көннө. Аны бу саҥа аат эргэ ааттан саҥа аакка көһүүгэ эмискэччи атын халыыпка киирэ хаалаан. Ол иһин буоллаҕына били бэйэлэрэ кэлбэккэ, миэхэ кэлбэккэ ааттаммыттар. Итэҕэллэрин билбэттэр. Таҥараны билбэттэр. Оо, таҥара ким баар үһү дуу дииллэр. Оччо бу суох баата бэйэтэ сөп түбэспэт хайысах. Эбэтэр Иванов Ньургун Иванович бу син биир якутом был, якутом остался. Аатар уларыйда. Хөптө. Онно молодой народ буолан хаалла, Казарянный. Казарян ол иһин молодой народ диир. Нуучча кэлбитин эрэ кэнниттэн үөскээбиккит үөскээбит омуккут. Онно буота доҕоттор. Биһиги былыргы, мөлүйүөн сылларга түҥ былыргыттан мааманнары кытары биир саханаҕа уонна саха сылгыта тэҥҥэ хаама сылдьыбыттар. Ол кэмҥэ биһи баар Ону өйдөөн. Онон бэйэбит былыргы ааппытын ыллахпытына, бу баҕарда 100 да мөлүйүөн кэллин, түүр омук. 100 да омук кэллин. Бары биһиэхэ тохоҥноо түһэллэр эбит уонна сүгүрүйэллэр. Ону биһи ситистибит. Ону миэхэ эмиэ барыгытыгар тоҥхонуохтун баҕарабын. Саха омугу симэлиппэт туһугар, сэнэппэт туһугар аат баар буолуохтаах доҕоттор. Иккиһинэн буоллаҕына эттэххэ ити ол маам биэрбит аатын, пааһым биэрбит аатын уларытыам дуо дииргит бу сыыһа доҕоттор. Төттөрүтүн кинилэргэ бу өлбүт да буоллахтарына, ол дьоҥҥутугар эһиги буор куккут, бу ийэ куккутунан салгын куккут аата уларыйан, уларыйдаҕына кинилэргэ үөһэ дабатарга күүс-көмө буолар эбиккит. Манна хаалбыттар, эһи дьоҥҥутугар эһэҕэтигэр эбэҕэтигэр көмө буолар эбиккит. Дьиҥ сахалыы ааты ылыннаххытына, анараа дойдуга, анараа дойду дойдуга эһиги эбэҕэтигэр, эһэҕэтигэр, аҕаҕытыгар, ийэҕитигэр көмө буолар эбиккит. Манна олорон сахалыы ааты ылыннаххытына. Кинилэр үөһэ тахсан биэрэллэр. Дьэ, оччотугар кини куттар хаттаан эргийэн төрүттэнэн кэлэн төрүүр. Ол эһиги эһиги төрүөххүтүн элбэтэр. Ол эһиги аймаххыт киэҥ уустаах буолар. Уонна биллэн турар бары кыра кыралаан сахалыы таҥаһы кэтэ сылдьыҥ. Сахалыы аат хаан бар буолуохтаах дии эттим пааспарынан. Биир хантан даҕаны ол Россияттан арахсыҥ даҕаны Россияттан барыҥ диэбэппин эбитэ. Төттөрүтүн биир Россия иһигэр баар бір улуустары кытары улуу улуустары кытары биир кэлимсэ Сибиир тутан тутан олоруохтаах саха диэн омуктарбыт. Былыр-былыргыттан сах саҕаттан саҕыллыбыт дьиҥ сахаларбыт. Ону сокуонунан бигэргэтиэхтээхпит. Сокуонунан бигэргэтэммит саха дэттибит даҕаны туох да мөккүөр, айдаана, курдаана суох. Бу сиртэн хостон баайдартан кытары тэҥҥэ үллэстэр таһымҥа тахсыахпытын сөп. Манна сөптөөх ирдэбиллээх өйдөөх уолаттар, юристар бары саха буолан хаалларгыт, суруйааччыларбыт бары саха буолан хаалларгыт. Билин сахаларгыт онтон тугу нууччалыы якуттаргыт була. Якуты хайда сокуоҥҥа эһиги саха диэбэттэр. Ол бар кыһыыта. Биһиги буква түһэ ала. Онон дьэ суруйааччылар, ордук дьоҥҥо көстөөччүлэр биллээччи тойотторбут Ырыаһыттарбыт хас субуота аайы циркаҕа тахсааччылар сыанаҕа ыллааччыларбыт эһиги саха буолуҥ. Эһиги элбэх киһи саха буоллаҕына, биллэн турар, ыччаттарбыт бары саха буолуохтара, уонна сиэннэрбит саха буолуохтара, хос сиэннэрбит бары саха буолуохтарына, 100 да мөлүйүөн кэллин, 10 да мөлүйүөн кэллин да, бары тоҥхоҥнуу түһүөхтэрэ, уонна бары наар көмөлөһө сатыыллар. Саха омугун наһаа ытыктыыллар эбит. Саха наш прародитель дииллэр. Биһигини үөскэппит омук дииллэр. Саханы биһиги үөскэппит омук. Биһигини үөскэппит, түүрдэри үөскэппит омук бу саха дииллэр. Ону бигэргэтиэҕин, онон ааппытын кытары уларытыаҕын. Дьон Хоро эн билигин Ньургустан ким этэй Николай. Хоро аҕаҥ хос ааттаах да? Аҕам хос аата суох. Суох. Оччотор буллана мин бу этэрбинэн Николайдар бары Ньургун буолан халыҥ диир. Оччо Ньургун уола Ньургустаан буола түстэ. Ньургун уола Ньургустаан. Хайдах курдук үчүгэй буола түстүт? Аны фамилияр холоро Ньургун уола Ньургустаан Николаев. Николаев диэтэхпинэ эмиэ хатаммат. Аны, аны Николаев диэтэхпитинэ бу искажение русской фамилии. Бу хатаммат. Улуу омук аатын, бу Россиябыт аатын олох баһааҕырдар алдьатар табыллыбат. Ол курдук этиэтэбин, здорово диэмэ диибин. Үтүө буол диye. Здорово диэнин здорово диэмэн. Спасибо, спасибо диэнин баһыыба диэмэн. Ответьте диэн эппиэттэй диэн буортулук гыныман. Вопрос диэн вопрос диэмэн эпти. Бэйэбит эмиэ тыллаах омуктарбыт. Ыйытыы хардар диэн. Онон дьэ махтал диэннэн. Бу эн эһэҥ хос аатын билэҕин, аҕаҥ аҕатын? Билбэккин. Төрөөбүт сири ханныгый? Үһэ Бүлүү ханныгый? Үһэ Бүлүү бэйэтэ. Үһэ Бүлүү бэйэтэ. Ону Үһэ Бүлүүгэ сөбүр алаастааххын дуу, түөлбэлээххин дуу, туох эмэ бултуур алтыы сирдээххин, үүтээннээххин дуу, эбэтэр эһэҥ олорон ааспыт үүтээнэ дуу, эһэҥ аҕаҥ кэнэ дуу туох бар да күөл дуу, туох дуу. Көрдүүр хантан да хабан ыларым суох балаалла. Көрөҕүт? Ити курдук сүтэн хаалбыт, 400 сылы быһа сүтэ хаалбыппыт. Силиспит суох. Силиһэ суох омугу туурарга үрдүк түргэн буолла. Ол туура сатыыллар эбит. Онтон мата иҥнэннэр. Онтон биһиги иҥниэхтаахтар. Биһиги төттөрүтүн биһиэхэ бу түр омуктар мусульманнар Аллах бойуттар көмөлөһө кэллилэр. Динне аҕар медиа кэллэ, биһиэхэ көмөлөһөбүт. Биһиги араҥаччылыы кэллэ саха буоллах. Оттон якут буоллахына хатаммат кэм кэллээбит. Онон дьиҥнээх саха саха хаастаах, хара хаастаах, хара харахтаах, хара баттахтаах Эр хоһуун эн Үөһээ Бүлүү Үөһээ Бүлүүтүн да Үөһээ Бүлүү уола Ньургустаан Ньургун диэн буолла. Саатар онно курдук. Оччоҕуна бу дьиҥнээх гороскопа тахсан кэллэ. Нууччалыы эттэххэ сахалыыта ыйынньыгын ыйтан ыйбыт ыйааҕа тахсан кэллэ. Уксу мин ааппын ааттатта диир Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү хоһууннара. Оо, хайыччылар бар, оо, хобүй буолбут биһим ааппын аатат. Хоно, дьэ махтал. Хэпте. Уонна Ньургун диэн бу аҕатын аата фамилия буола хаалла. Араспаанньа өбүгэ аата. Ньургустаан Ньургун. Тылы эттэ Ньургустаан Ньургун. Туһунна Ньургустаан Ньургун. Били хо тустууга көрөҕүт дии. Ол батын да тустууктар бары буоллуҥ эрээт. Бука бары боксердар, тустууктар, сүрүктэр, хайа диэтэ бука бары саха, сахалыы ааттаныңдар. Көбүөргэ ыҥырыллар, Ньургустаан Ньургун. Хайдах көрдөөсүгүй? Оччоҕо атын омуктар, мусульманнар очукуонан кайтардахтарына даҕаны да очукуону билэхтиэхтэрэ эбит. Биһиэхэ оннук сөбүлүүллэр саханы. Оннук астыналлар саха омуга эбит. Ол дьиҥнээх эйэлээх олох. Ол дьиҥнээх биир кэлимсэ буоламмыт туох даҕаны сэриитэ айдаана куйдаана суох. Ол бэс цивилизация, алта цивилизацията суох. Үөһэттэн тиҥ саҕа буолар буолар быһах саҕа дьоннор кэлбэттэрин оҥоруохтаахпыт би. Атын эйдиэ көһөн бирэбит. Ити Дьэ онто да олох атын эйгэ ото олох сайдыы улуу дойду улуу дойдуга баран иһэбит. Улуу улуу кэм иһэр эбит. Оҕоттор улуу үчүгэй кэм иһэр эбит. Ону саха буолан көрсүөҕүн да. Саха буоллубут даҕаны этэбин дьэ отой эйэ дьол. Саха буолар дьол. Маннык ыйытыктаахпын. Дьоннор туох анааттан бэйэлэрин ааттарын уларыталларый уонна тоҕо уларытыахтарын баҕаралларый? Итинни элбэхтик ыйыталлар. Ол гынан баран манныкта наһаа элбэхтик итиннэ иҥнэ хаалар онно. Ол ийэтим аара эттим ийэм аатын хайдах уларытыахпыный, аҕам биэрбит аатын хайдах уларытыахпыный, ол эһэм сэрииттэн Кыһыл Сулус орденнаах кэлбитэ, ону хайдах уларытыахпыный, биһи Николаевтар буоллахпыт дии, биһи Ивановтар буоллахпыт дии, ол өлбүтэр ааттарын хаһан лабындуйан диир дьоннор бааллар. Ол муннук буотах этэттим баар баарым эрдим. Биир саха буолар туһугар ааппыт суол барыта уларыйыахтаах. Аны бу улайдаан холбоон урукку Николаевтан кэһэн биригэ биһиэхэ наһаа федеральная служба бар ЗАГС Ол кини сокуонунан докуменнарынан урукку Николаевтан Ньургун буола түстэ. Ньургустаан Ньургун. Үһэ били уола. Хоно уола диэн тыл киирдэ. Билэн биһиэхэ бу ЗАГСаҕа тиийдиҥ, онно ааккын суолгун уларытарга маннык дьаһал биэрдин даҕаны кинилэр маннык биэрэллэр. Свидетельство о перемене имени. Хэттэ. Сокуонунан. Урукку аатын хаалар. Хэттэ холоро. Урукку аатын хаалар. Саҥа аатын быһыйдыр. Саҥа ааккытын бу ЗАГСаҕыттан ылан бараҥын паспортиска тиийэҕин, паспортист уон күнүнэн оҥорон биэрэр. Бүттээн сокуонунан саха буоллуҥ. Манна эттим ити. Манна баар баайыҥ-дуолуҥ, пенсионнайыҥ, ыстааһыҥ, званиеҥ, туох баарын барыта кредитиҥ, ипотекаҥ диэбиккэ диэри барыта манна көһөн бэр. Туохтан да куоппаккын. Сүрүнээн ол мөлүйүөннээх сылларга. Төрөөн олорон ааспыт өбүгэлэргэр сыстан хаалаҕын. Билириҥ элбээн барар, кыаҕыран бараҕын, олоҕун тупсан барар. Барытынан барытынан. Уонна сүрүнэ кэлии омуктарга ытыктабыл ылаҕын. Кэлии омуктартан ытыктабыл ылаҕын. Кинилэр итэҕэллээх омугу үрдээн ытыктыыллар, бэйэтэ ааттаах суолу суоллаах омугу үрдээн сөбүлүүллэр. Ону биһиги бэйэбит ааттаах буолбут, суолбут өттүгэр сүүс сыл кэнниттэн төннүөхэйин, ылыныахайын, билиниэхэйин, саха буолбутун биллэриэхэйин. Дьэ онно бу Лера уонна пожалуйста бу дьоннору бу маннык хас киһини хас киһиэхэ аат биэрдигитий уонна ханнык ааттары бу маннык хаамайтан биллэр дьоннорго диэбит курдук. Бу холобур бу сахалыы ааттаргаттан бу докторбут бааллар. Маарын этэн аһарбытым. Багдама сүлбэбиккенэ бар. Тепте сахалыы ааттар дьон. Ону бу эбии эбии эбэн биэртэлээбитим. Бэйэм элбэх улуустарга сылдьаммын, дьиҥ киирбэтэх ааттары ситэрэн биэрбитим. Оттон көрөммүт ол көрөн олороҥҥун били киһиэхэ эйиэхэ Дьунгустаан Ньургун барсар, барсар. Үрдэ үчүгэй аат буолла. Урду бартан киирбит дьоннорго бартан бурда ааттаан иһэбит, эбитэ сүрэхтээн иһэбит, ол курдук элбээн иһэбит, дьиҥ сахалар элбээн иһэбит, элбээн иһэбит, элбээн иһэбит. Элбээтэхпитинэ саха коренной народ Республика Саха диэн сокуон киириэхтээхпит. Оччотугар защите прав коренных законов диэн сокуон баар Россия кинэ. Онно киирэн хаалар хааларбыт бэт буолуо. Оччотугар биһигини Россия сокуона харыстыаҕа этэ. Олоргутун чатыргатын харыстыаҕа этэ буоллаҕа. Бүтүн ол биһиги сир баай баайтан Бэйэлэрэ мусульманнар бэйэлэрэ бэйэлэрэ кытары үллэстиэхтэр. Саха буоларбытын биллэхтэринэ, бэйэлэрэ үллэстиэхтэр баҕа өттүлэринэн. Биһигинэ суох, сир сүрэҕэ суох. Сир сүрэҕэ суох, сир суох. Биир да омук суох. Барыта биһигиттэн доҕоттор. Дьону биллэриэххэйин доҕоттор. Нары уонна маннык ыйытыктаахпар. Хара таала диэн тугу Туох буолар хайдах? Хара таал диэн дьоннор ситэ өйдөөбөттөрүттэн уу хара ойуун иин диэхтэрин сөп, эбэтэр оо хара киһигин диэхтэрин сөп, наар хараны таҥнарыын диэхтэрин эмиэ сөп. Диэн буолан бэйэм ааттаммытым буоллар, хаһан даҕаны хара таала диэн ааттаныам суоҕа этэ. Атын аат элбэх эбит. Эмиэ ньургун буолуохпун сөп этэ. Эмиэ ньургун соҕус киһитим буолла. Ол курдук олоро ахсын буолуохпун сөп этэ. Чарапчылаах ойуун сиэнэ диэх диэтэхтээх этим. Чурапчылаах диэн фамилиям буолан хаалыахтаата. Чурапчылаах диэн мин хос-хос аһым кинэ ойуун буолла. Ол кинэ аатын хос аатын араспаанньа оҥосторо сылдьыбытым. Ол сырыттахпына айылҕа бэйэтэ хара таала буол диэн этэн турар. Ону ылынаммын бу үлэлээбитим. Хараны хаха сиригэр хара үөскээбитин ол хараны суох гынабыт. Хараны таалырдабыт, хараны таһаарабыт диэн. Хара таала диэн эмтиир тыл, эмтээх тыл. Туома кыһалҕа буоллаҕына хара таала диэриҥ Барытын быһаарыахпыт. Таала буолар. Таала буолла, хараҕа суох буолла. Хара дьон ыарыы, хара дьон алдьаныы, арахсыы, айдаан, хара дьон авария, хара дьон куһаҕан буолла. Ол хараны суох гыныахтаахпыт. Саха омугуттан. Саха омуга харата суох буоллаҕына таалаҕа тахсан барар. Таала таҕыста табыллыы дии тахсар диибин дии. Табыллыы буолла, таала буолла, таптал тааҕа тааҕа талба талыы мааны олох кэлэр. Оччотугар биһиги бары мукпутун барытын ыраастыыр, бары мукпутун барытын эмтиир. Саха омук барыта эмтиир буолан хаалар. Сир сүрэҕин эмчитэ бары саҥабытынан, иҥэбитинэн, көрөрбүтүнэн, истэрбитинэн барытынан эмтиир дьон буолабыт. Сир сүрэҕин. Атын дьон омуктарбыт сүрэхтэн эмтиэхпит. Оччо сир сүрэҕэ өлбөт, сир саара өлбөт, сэрии буолбат. Бары атын сайдыылаах олоххо көһөн бэрэбит. Ол кэм иһэр. Онно бэлэмнэниҥ.